Atye ki lworo. Kong mukwongo apwoyo ludite ma gubino macalo jiraniwa ki wan litino gang kacel ki megina an ki nying lwonga ni Ogik Justin amito amed wi lok ma dano obedo ka loko madok kun bino pa lutuca nyo pa won lutuca ci atongo wiye wiye pien jo mukene dong oloko ka mukene won lutuca oa i lagero. Mua i lagero onongo otamo ni myero pud dok emed bedo i lagero pien lagero tye kaka aryo pa ger ki lagero. Pa ger obedo o lagero macalo muzee Noji won lutuca macalo Ibyero otamo ni ci peny Noji wek enong kabedo bote i Noji ento Noji okwero i ngeye en oa ocito i wi polo. Ocito obedo kunnu. Lakewa macalo aceng aleka kimiyo ire wi obur pa etom, en aye obedo iye. Ka won lutuca macalo Ebyero odwogo bote, gumedde ki bedo. Ayunge eno, wan dong ngwec mony obedo ka yelowa nicako i pyeraboro wiye abicel. Lok mo ma kono ngat mo bin lok peke. Ento i kare ma ngwec mony otum, ma dong dano odugo gang, i mwaka alip aryo ki abongwen ma dano odugo gang, en otuya odugo lacen, okwongo cwalo dakone obedo dyekal botwa, ma litino mukene macalo litino pa tera en mukene guyubo ot ire. Aye dong i kare ma dakone odugo, an macalo ogik Justin, anyuto ire potogi, ma myero gupur, ento en cako purne dong kare-nu nen calo dong cware dong owaco ni in ka ginyutti in dong icak donyo i ngom pa joni. En dong oto ocako donyo i ngomwa. Omin babana macalo Okot Alfred obino oto oneno macalo omaro lutuca owaco wa i kor in dong ikato wek obedi lutuca pe oye dong wabino Watemo poro loki, lutuca ma kong obed calo dano ma ngo ma obino abina nyo wonne obino abina lutuca dong olokke odoko rwed ngo. Ma obedo pire Patrick macalo latinne en lakwany panga me payo kor yat oweko tin doko yo-ni obedo latin pa lutuca pe latin pa jo pa tira. Wan lupatira dong waneno anena. Ma luko eno, gang en ma wun wuneno cok kedwa eni, gang eni tye i poto gangwa. Ma dako pa lutuya macalo Arac Kriciten ngeyo lok ma awobiwa owaco ire ni wun wukobo kany ka timo ngo ma lagam eni ma an latinne atye ki ngec iye ogamo wa en ringo dane pien dale pe mite. Ci ka dale oto en bidok cen. En ojemo iye wa i cawa-ni, tye ka bedo iye wa i cawa-ni. Dok lawor man en, dok gicako lok ki keto kidi ma bino bot ci omera en, waco ni ci omera pur kato, ento ci omera owaco macalo en dako wa pe, ka ineno akato ci gire ka acoyo jamine ca iweki, meno macalo en dako owaco mere macek kumeno. Ma dong rac dong loyo Wan macalo wan wigi ngom pud watye ma wamiyo ngom lacen eni, lamegiwa en Akum Cabina ki mon pa jo Lagero. Lutuca a ki i gange cito ka penyo en wa ki i gange ni omyero obin wek en emi ngom ki lamegiwa-ni. Kun omyero lutuca bin botwa pe o pingo macalo wan lumi ngom. Ci wan oneno macalo dano adana ni lokke eni dong te tekke tye, ci ngwec ma wangweco eni waringo gire dong papat pien ma LC two macalo yet okelo dong gero ki twero ci owaco kor in ka icito in latin pa tira kiniga maki ilwenyo wek pe dong kitim gin eni ma lubo eno An kikoma macalo an lalok eni. Atye ki lworo. Atye ki lworo ma kiwaco ni an kiwaco ni an adwogo ki i lum. An kita tek myero kong ginen yo i koma yo ango ma gin obineno-ni ma an pe ayelo gini ci lworo tye ka kenyo ma bene amiyo kokona eni wa i polic ci wun ma wutye eni wuromo konyowa i yo ma nining dano ma in imiyo iye ngom En oloko ka lweny i komi. Omyero kitim ngo? I ada, an pinyi eno yela. Kimaka bene ada i mwaka pyerabongwen wiye abicel. Abedo en gire gin giwacci, ento cinga pe okato, amito idwogo, atye gang wa i cawa-ni, bene pe alwenyo wa i kom ngat mo. Atye ka tic en ki ngom pa wora-ni. Ngo ma miyo wek kiyela iye? Dong wun omyero wunen yo mo me konyowa wek wan obed maber. Ki yen kuna dong wamiyo ngom eni ariya mamwa ma wan pe watye ka yelo iye gin kome kicibo iye kiryo. An ikoma ni ka wun wuye wabiwoto kitwu. Wubicito wuneno kit ma yen kipito kwede. Kipito kikuni ki kikuni, muyeme, lawiwiu, tik, karatuc tye kenyo. Ma muyeme-ni ka in ineno inongo otwi lijum calo lee-ni ci ada i Acholi yat kipito kite-ni labolo mere ka mo keken dong tek dong kete dwong ata. Labolo i Acholi giwaco pe giketo wa ngom dong. Ci pe dong aloko madwong, apwoyo wun me bino, ka wuye konywa konywa, lok agike kany.